Shalom, mejuah-juah man banta kekelengen ni Tuhan. Salam sehat, salam sukacita man banta kerina perpulungen japa pe kita ringan. Sope ras-ras kita ngaloken bahan PJJ-nta. Guna tanggal 31 Mei seh 6 Juni, mari ras lebe kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas paksa enda ibereken Kam kesempaten man kami ngaloken kataNdu i bas bahan PJJ kami. Tuhan memberkati, Tuhan si mereken pengangkan si payo man kami, i bas kami banci ngantusi ras makeken kataNdu. Bujur Bapa, ngerana Kam kami enggo sikap guna ndengkehken kataNdu i bas Yesus Juru Selamat kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, kata Dibata ibuat i bas Matius 22 ayat 15 seh 22. Bagenda firman Tuhan. Penungkunen kerna nggalar pajak. Jenari lawes kalak Parisi e arih-arih guna ncubai Yesus alu penungkunen, e maka raduken piga-piga kalak i bas parte Herodes nari. Kalak Parisi nuruh ajar-ajarna ndahi Yesus. Nina persuruhen e, "O Guru, ieteh kami maka Kam kalak bujur. Kam ngajar alu terus terang kerna sura-sura Dibata nandangi manusia, alu la biar-biaren man ise pe, sabap la erpilihen manusia man bandu. Kataken dage man kami, la kin melanggar undang-undang agama Jahudi adi igelari kalak pajak man pemerentah Roma?" Tapi ieteh Yesus maka jahat ukur kalak enda, maka nina, "O kalak pekulah-kulah, engkai maka cubaindu Aku? Cidahken lebe man bangKu selambar duit." Cidahken kalak e selambar duit man Yesus, jenari nina Yesus, "Gambar ras gelar ise kin enda?" Erjabap kalak ndai, "Gambar ras gelar kepala pemerintahan Roma." Jenari nina Yesus man bana, "Adi bage, bereken man pemerentah Roma kai patut ibereken man bana, janah berekenlah man Dibata kai patut ibereken man Dibata." Megi si enda njengang kalak ndai, jenari lawes ia nandingken Yesus. Terjeng je ngenca pengogenta si jadi renungen man banta, alu tema bereken rikutken patutna, dan ini merupakan konfesi GBKP bab 7 tentang pemerentah. Kekelengen ni Tuhan, hak ras kewajiben ntah pe tanggung jawab selaku warga negara harus radu ras sidalanken. Kai si jadi tanggung jawabta, kewajibenta sidalanken alu patuh. Janah kai si jadi hakta pe harus ka sialoken. Enggo pasti terjadi persoalen dikenca salah sada hal si alami kita la seimbang, ya, sidalanken. Umpamana kewajibenta enggo sipenuhi, tapi hakta la sialoken. Ntah pe sebalikna, enggo pasti terjadi persoalen, ketidakadilan, semena-mena, kekerasan ras debanna. Nggalar pajak e me salah sada kewajibenta selaku warga negara. Pajak i jenda labo terjeng pajak penghasilan, tapi pajak-pajak si deban si secara sisadari, ya, i bas kegeluhenta si teptep wari. Janah i bas kesempaten enda, radu ras kita erlajar kerna tugas tanggung jawab selaku warga negara si mehuli erpalasken ogenta bage pe konfesi GBKP. Ogenta sendah lit i teruh judul perikop penungkunen kerna nggalar pajak. I bas terjemahan bahasa Indonesia nina tentang membayar pajak kepada Kaisar. I bas terjemahan bahasa Indonesia jelas ikataken, man ise sigalari pajakna. Kai si turiken i bas ogenta sendah lit i bas Markus 12 ayat 13 seh 17 ras Lukas 20 ayat 20 seh 26. Ituriken maka lit kerjasama si la mehuli antara kalak Parisi ras piga-piga i bas parte Herodes, Herodian nari guna ncubai Yesus alu penungkunen soal nggalar pajak man Kaisar. Padahal sedekah enda kalak Farisi ras Herodian bermusuhan, beda pendapat. Kalak Herodian setuju pajak, sedangkan kalak Farisi lang. Tapi erkiteken seri kepentingenna guna menyingkirken Yesus, dua kelompok enda akhirna berkoalisi. Lebe alu sada pernyataan si sangat menyanjung, reh alu kalimat si hebat si tuhuna enda perangkap. Pernyataan si kin payo tapi si tuhuna la teraloken kalak enda pengajaren ras perbahanen Yesus si enggo isanjung kalak enda ndai. Maka payo nge si tuhuna Yesus kalak bujur, ngajar alu terus terang kerna sura-sura Dibata nandangi manusia, alu la biar-biaren man ise pe, sabap la erpilihen manusia lebe-lebe Yesus. Payo memang isi pernyataan kalak enda ndai, tapi adi kita enggo tersanjung, terperdaya, akhirna lanai pang kita ngataken si benar. Mbiar lanai ripujiken. Maka i bas si enda harus kita tetap metenget, gelah ula iperdaya. Penungkunenna, la kin galar undang-undang agama Jahudi, adi sigalari pajak man pemerentah Roma. Padahal kalak Jahudi sedekah enda pe enggo nggalar pajak man pemerentah Roma. Aminna pe situhuna mejungut ia ndalankenca, sabap kalak Jahudi paksa si e ijajah Roma. Penungkunen enda situhuna penungkunen si menjebak. Adi jawab Yesus, "La banci," kalak Herodian enggo pasti merawa ras melaporken Yesus man pemerentah Roma, gelah Yesus banci tangkap. Adi sebalikna Yesus ngatakenca banci, kalak Jahudi menganggap Yesus sebagai pengkhianat si pro Roma. Tapi ieteh Yesus sura-sura si jahat bas dua kelompok si nungkun alu pekulah-kulah enda. Maka pindo Yesus gelah cidahken kalak enda ndai sada lembar duit. "Gambar ras gelar ise kin enda?" Nina Yesus nungkun, "Gelar ras gambar pemerentah Roma." E maka nina Yesus, "Bereken man pemerentah Roma kai si patut ibereken man bana, janah berekenlah man Dibata kai si patut ibereken man Dibata." Intina maka kita selaku warga negara doni ras warga negara surga, duana tanggung jawab enda harus sisehken alu mehuli. Konfesi GBKP bab 7 si ngakuken kerna pemerentah ngatakenca bagenda, nina, "Kami percaya bahwa pemerintah adalah hamba Allah untuk mensejahterakan bangsa dan negara. Dalam pemahaman itu, orang Kristen bermitra, mendoakan, dan taat pada pemerintah. Di samping itu, orang Kristen juga harus berdialog dan menyuarakan suara kenabian terhadap pemerintah dalam melaksanakan kewajibannya untuk menegakkan kebenaran dan keadilan." Pengakun ras ketaaten man pemerentah emkap wujud kinitekenta man Dibata. Maka bangsa ras negara i ja kita jadi rakyatna emkap alat Tuhan guna nehken keselamatenna. Sitaati pemerentahta sebab ia me perpanjangen tan Dibata guna nehken si ngena atena. Tanggung jawab sebagai rakyat sidalanken secara khusus i bas kita nggalari pajak ras tanggung jawab-tanggung jawab si deban. Bage pe man Tuhan tanggung jawabta selaku kalak si enggo selamatkenna harus ka tetap sidalanken. Perbahanenta man Tuhan la ibatasi kewajiben ras tanggung jawab saja. Sabap kegeluhenta ras kerina si enggo sialoken kita i bas geluh enda rehna i bas Dibata nari. Terlebih enggo iberekenNa keselamaten man banta. Enggo sepatutna si terbaik sibereken man Tuhan. Bandingken Roma 12 ayat 1, 2, ngendesken geluh jadi persembahan si nggeluh man Tuhan. Waktu, pemikiren, tenaga, talenta, harta, keluarga ras debanna. Maka tema i bas PJJ-nta ngajuk kita kerina gelah jadi warga negara si mehuli ras bertanggung jawab. Salah sadana alu nggalar pajak sue ras aturen si lit i bas negaranta. Roma 13 ayat 1 ngatakenca, "Kerina kam arus patuh man pemerentah si erkuasa, sebab labo lit pemerentah si la i bas Dibata nari. Janah pemerentah si lit genduari e pe Dibata ka nge netapkenca. Kalak si melawan pemerentah si lit e lawanna kap kai si enggo tetapken Dibata." Maka arus iakui, arah pemerentah e mekap alat Dibata dingen itetapken Dibata. Alu bage, tetap kita mendukung pemerentah, la pe ia sada kiniteken ras kita. Janah konfesi GBKP ngajuk kita gelah notokenca berdialog ras menyuarakan suara kenabian terhadap pemerintah dalam melaksanakan kewajibannya untuk menegakkan kebenaran dan keadilan. Uga carana? Melala hal si banci silakoken kita, umpamana bersuara kritis alu cara si sopan i bas media sosialta, adi lit umpamana hal-hal si melanggar aturan. Ikut muat bagin i bas komunitas-komunitas si tugasna menguasai program-program pemerintah. Bage pe kita kalak Kristen aminna pe la nterem, tapi tetap terlibat i bas kegiatan si iaturken bas lingkungenta ras melala denga si deban. Enda me kata Dibata si seh man banta, mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo aloken kami kataNdu i bas bahan PJJ kami. Tuhan tetap nampati kami, si ngerajai pusuh perukuren kami, pakeken kami kataNdu i bas geluh kami. I bas Yesus Juru Selamat kami. Amin.